Тыа сирин олохтооҕо сүөһүтэ аһа оҕуруота суох сатаммат, кэтэх хаһаайыстыба үгүс түбүктээх үлэлээх да буоллар, бэйэ үрүҥ аһын үрүлтэ сүүрдэр ордук иҥэмтэлээх. Уус Алдан улууһун иккис Лөгө нэһилиэгин үлэһит дьонун санаатын хайдах тэринэ олороллорун улуустааҕы устар бөлөхпүт билистэ. Иккис Лөгө нэһилиэгин олохтооҕо бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Николай Охлопков быйыл сүөһүтүн элбэппитин ааһан иккис кыһынын аныгы материалтан тутуллубут хотоҥҥо кыстатта. Былырыын аһаҕа хотон туттубутум аһа бу Сенгиш панель диэн былырыын атылаһан ыламмын туттубутум. Туймаада лизинтэн ылбытым уонна үс сылга туохтааммын договордааммын. Николай Николаевич бааһынай хаһаайыстыбатын 96 сыллаахтан тэриммитэ. Уон сыл тухары элбэх сүөһүнү көрүү ымпыгын-чымпыгын билэн кэллэҕэ. Билигин сүбэ биэс сүөһүнү, ол иһигэр уон ыанар ынаҕы кыстатан турар. Саҥа киэҥ-куоҥ, сылаас хотоно аҕыс да уон метр иэннээх, сэндвич-панель, турба, полистирол курдук аныгы материаллартан тутуллубут. Барыта санаатан хоту табыллан иһэр эрээри биири бэлиэтиир. Көмөлтөбүт бүтэн хаалла, туох гына. Били сүөһү төбөтө диэн хаччы берелер тобода. Субсидия хаччы берелертен тугайбыт барыта хоқ булан хаалла. Билигин буллаҕына бэйэбит бэйэбитигэр олорор курдукпут. Ынахпытын ытахпыт, үүппүтүн туттардахпытына хаччыланабыт, эппитин туттардахпытына онтугайбыт сылга биирдэрэ олорбо. Ону ити урут субсидия баарына кэм оттурга агинниргэ иһин элээркэбитигэр иҥ көмө буолар этэ. Онтон түөрт ыал кыттыһан тус-туспа сиринэн көрөн олорор хаһаайыстыбатын биир хотоно эмиэ күһүн ахсын сыбаммат гына бүрүллэн, кырыһаланан, бэрт сэргэх уонна сонун көстүүлээх. Быйыл туппутум оттон. Хайдах эбитий? Хайдах материалын туттут? Это бу бардын тугунан лапеттааммын уонна тугунан бэрийдим. Пенопол диэннэн үрүйэммин туттум. Бэйэтин чааһынай хаһаайыстыбатын оҕуһун сылтан көрөн-харан олорор Иннокентий Габышев быйыл хотонун эмиэ саҥардан, тас өттүн дьиэ курдук бүрүйэн сылаас эбит диэн хайҕыыр. Ол быһыытынан иитэр хаһаайыстыбатын эмиэ кэҥэппит. Кини тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар биир кыһалҕаны бэлиэтиир. Ыччаттар ылыныахтарын наада, главное. Ититинэ миэхэ наада. Пособие туохтууллар эбит ыччаттарга. Туора тыа хаһаайыстыбата көмөлөһөн дуу, хайдах дуу. Бу курдук иккис лөгөйдөр бэрт тэрээһиннээхтик сатабыллаахтык олороллор. Отторо быйыл сылы таһаарар баарын үүнүү үчүгэй эбитин үллэстэллэр. Ольга Шеплева, Владимир Копырин, Саха телевидениета, Уус Алдан.